Sæl og verið velkomin til okkar í sjónvarpssal á þessu ljúfa laugardagskvöldi og vonandi getur við skemmt okkur saman næstu mínútur og látið okkur líða vel. Við komum víða við og ólíki listamenn stíga hér á stokk. Nú, gestir mínir eru nemendur í sjómannaskólanum í Reykjavík, stóri strákar og sterkir og þeir eru örugglega eftir að stíga öldun á komandi árum og færa okkur Björg í bú. Er það ekki rétt? Liðinni viku þá kannaði ég hvernig bændur og búalið eða laugardagskvöldum og þá bráði ég mér einnig í heimsókn á barnaheimili og það var ekki síður skemmtilegt. En okkur er ekki til setan á bóðið, ein allra hressasta hljómsveit landsins er í viðbragðsstöðu, en þetta eru greifarnir sem gerðu allt vitlaust á dansleikjum víða land í sumar og haust, eins og þeir gerðu fyrir 10 árum, upp á palli, út í skógi og þá sendu þeir einnig í sumar frá sér efni með nýjum og gömlum smellum í bland. Greifarnir ætla nú að taka sér frí frá störfum, enn á ný, en engin veit framhaldið og ævina fyrir öll er eins og skáldið sagði svo skemmtilega. Látum greifarna gefa okkur rétt að taktina á þessu laugardagskvöldi í taumlausri gleði næturdrottninguna. Greifarnir, gjörðu svo vel! Falleg kvöld og klukkan orði miklu meir en átta að mér tekin var völd og skipað inn í herbergi stags að hátta ég fann svo hulvegin leitt dreyma leið mér út af og lét mig dreyma allt í einu mér brá ég heyrði það var bankað á glugga leit í augu blá já fyrir utan glugga stóð gul falleg stúlka Ég spurði hvað ert að gera þarna og hún sagði Á ég kom inn til þín? Best að þetta var draumur minn Ég drengt að drauma drottningin Bangað upp á hjá mér kromatísk völd Best að þetta var draumur minn Ég drengt að drauma drottningin Bangað upp á hjá mér kromatísk völd Hæ, drengir, dansaði þig Fallin sitt án og líka minn Hann var alveg super og ég viss upp á hann Hvern nú myndi líta út þegar væri alls mér Ég spurði hvað þetta gera þarna og hún sagði Má ég kom inn til þín Best að þetta var draumur minn Ég dreymd að drauma drottningin Fangað upp á hjá mér í drómatísk völd Best að þetta var draumur minn Ég dreymd að drauma drottningin Bangað upp á hjá mér í drómatísk völd Jæ, nú vil ég sjá allar hendur með okkur svo Og svo Best að þetta var draumur minn Mér dreymt að drauma drottningin Bangað upp á hjá mér í drómatísk völd Sjá hú Já, þetta voru greifarnir En leið og þið losna frá mér hér í kvöld Þá fljúaði norður og gera allt vitlaust á Akureyri En þá er komið að atriði hjá okkur sem við kjósum að nefna allt í góðu og reynum við þá að koma einhverjum á óvart í jákværi merkingu og láta gott af okkur leiða. Það er kunnaræðin frá þurfi að segja að fyrir skömmu kveiktu einhverju skemmdavargar í dagheimilinu Suðurborg í Breiðholti, já hugsuðu okkur af öllum stöðum var kveikt í barnaheimili. Þarna skemmdist mikið, sumt er hægt að bæta, annað ekki og við buðum barnasmiðunni sem sérhæfi sig í leikföngum og leiktækjum fyrir börn að færa krökkunum einhvern glaðning, eitthvað sem kæmi sér vel Og það stóð ekki á viðbrögðum þar á bæ og ég hélt með öðrum eiganda barnasmiðunar upp í Breiðholt og þar var okkur svo sannarlega vel tekið. Gjörðu svo vel. Óla, óla, erum við, það er vorakamma, leikum okkur út og inn og erum alltaf saman.
barnasmiðinni, við ætlum að gefa ykkur þetta. Vitið þið hvað þetta er? Nei. Þetta er svona málingarkrana. Og hérna er söllukar sem við ætlum að færa ykkur. Haldið þið getið notað þetta? Já. Er þetta ekki glasið þetta á henni? Jú. Hva? Jú. Hvað segir við þá við hann eftir? Kappa. Þetta er ekki að klappa. Nú fæðið í Gross, leikfélag Reykjavíkur hefur að undanförnum verið að sýna leikritið Bar Par í Borgarleikhúsinu við mikla aðsókn og vinsældir, reyndar eru sýningar komnar yfir 70. Það eru Saga Jónsdóttir og Guðmundur Ólafsson sem fara með öll hlutverkin í þessari skemmtilegu sýningu og gengur mikið á. Leikstjóri er Helga Jónsdóttir. Þetta er leikrit eftir Jim Cartwright sem aldeilis hefur nú komið við sögu í íslensku leikhúslífi á undanförnum árum með leikverkum sínum. En nú fáum við brot úr Bar Pari, gjörið svo vel. Já. Fimm stóru dökki, þrý stóru ljósi, tveir einhaldi viski, annar með klakka hinn án, gín og tóning þegar eftir gíla eginn, sett sóti bátt þess að vexa balltan blotti meir í hotshot tí og pepe, martínu, margarita, vodka, kókó, smók, pernó, konjak, hnetur, flögur, hnetur, flögur, þeir rom og kokkakóla og fyrir brúgumann, Kir Royal. Við verðum nú ekki vandræði með þetta, stráka mínir, ha? Hvað segir það, elskan mín? Elskan mín! Getur sagt mér hvar barinn er? Er ég verð að fá að setjast hérna í hotni smá stund? Sko, ég er komið á okkur sem ég ætti ekki að vera til að horfa á kallinn minn. Hann er hérna með konu sinni. Ég er ekkert að fela mig neitt, ég mæti bara í öllu mínu djöfulsu veldi, full, frakk og saldi sjúskur. Ég veldi að vera upp og klæta vitlusu tilefni á vitlusum stöðum. En nú bara komið nóg, ágóða minn, nú bara læti ekki bjóða mér þetta lengur. Ég ger þetta til þess. Hann geti séð okkur báður í einu. Svo hann geti valið. Ugla sett á kvisti áttu börn, misst. Veistu það? Þetta er bara í síðasta skipti sem ég elska einhvern. Skilur hvað ég meina? Ég hef bara ekki orku til að vera ástfangin aftur. Þannig að það er ekki neitt annað ræða, það er annaðhvort hann eða bara eitthvað allt annað. Ekki fleiri karlmenn fyrir mig. Nei, takk, bara búið punktu barsta. Hvað var það með þessi rétt? Misti ég hann eða eitthvað? Skýtna þetta allt saman. Nú er bara komin og ég segi það enn og aftur. Hérðans, ert þú kannski og laus? Nei, látum þetta bara eiga sig. Hann er alveg stjarfið. Það þetta var brot úr Bar Pari, það er einhverjar Reykjavíkur. En hún er aðeins 19 ára. En hefur þegar haslað sér völl og vakið mikla athygli á tónlistarsviðinu, sumir fullyrðarendar að framtíð hennar verði býsna björt, kynnust henni örlítið nánar, bjóðu velkomna Emilíönu Torrini! Sæl Emilíana og velkomin! Ég er með mikið af strákum úr sjómannaskólum. Hefur þú verið til sjós? Nei, en ég vinnu í Hrófnum. Hefur unnið í Hrófnum hvað? Í Bakkavör, á Kópavoginum. Já, geturðu hugsað þér að fara á sjóinn einhvern tíma?
Já, já. Þú ert ekki sjóveik eins og ég? Nei. Nei, þekkir það ekki? Nei, ég er bara að fara svo stutt. Já, hvað er að frétta þér? Bara allt fínt. Er það ekki? Jú. Nú sá ég einhvern tímann haft eftir þér, þú varst nú heldur svona minni og yngri, skulum við segja, þegar þú varst hérna hjá mér einu sinni í þætti. Og þú tekið margt aðeins frá þeim tíma. Sáumst þér haft eftir og vildir verða óperusöngkona. Já. Er það ennþá planið? Já, já, alveg. Og hvenær á að halda í Víking og? Ég veit ekki, ég tími því nú ekki alveg. Nei. Kannski þegar ég varum þrítug. Og það er sem sagt drauma starfið? Já, svona hér bil. Nú, þú hefur verið að fást við alls konar tónlist, þú hefur verið að syngi í Stone Free og hvernig finnst svona ungri stelpu að syngja þessu gömlu hippalög? Rosalega fínt, ég hef náttúrulega verið að grúska í þessum lögum síðan ég var yngri. Já, bara pínu. Þannig að ég þekki allir þessi lög og hérna valdi eitt þeirra. Já, já. Og hvaða lag var það sem að? Ég valdi. Já. Það var Leitán eða Ég tróði inn í sýningunum reyndar með Frekju. Já, en þetta er tónlist sem hafði þetta til unga fólks í dag, ekki síður það gera á sínu tíma. Mm-hmm. Nú, en hvað ertu að sýsla þessa dagana? Ný plata. Já. Hún er Mörmin. Og það er svona frumsamin lög á henni. Já, þú ert svona að semja helling. Já, ekkert helling. En þú ferðu rétt með þetta? Já, já. Mm-hmm. Jón sem er með mér lögin. Jón Ólafsson. Jón Ólafsson. Gaman að spreyta sig á þessum. Já, rosalega gaman. Og þú ætlar að syngja fyrir okkur í kvöld? Já, ég ætla að syngja lag sem heitir hérna Blame It On I Blame It On The Sun. Já. Eftir Stevie Wonder sem er á plötunni líka. Já, þann snjalla tónlistamann. Já. Og þá ætla ég bara að beða þau að stíga hér upp á sviðið og syngja þá. Já, ég ætla að minna á útgáfutónleikana. Já. Þú mátt koma. Jó, ég þakka þér ofboðslega kærlega. Emiliana Torrini með Svokan í það. Gangi þér vel. Gjörðu svo vel. Oh,
fætur. Og þetta var að sjálfsögðu Emiliana Torrini. Og þeir sem léku með henni voru Jón Ólafsson, Guðmundur Pétursson, Jóhann Hjörleifsson og Róbert Þórhallsson. En þá ætti ekkert að vera vandbúnaði að við getum fengið að sjá annað brot úr leikritinu Bar Pari og við tökum bara vel á móti Sögu Jóns og Guðmundur Ólafs. Gjörðu svo vel. Jæja, kveikt á sjónvarpinu. Ég hefði ekkert á móti því að fá mér eitt léttan núna. Nei, ég hefði ekkert á móti því. Nú gerðu þá eitthvað í því. Já, ég skal gera það þegar þessi mynd er búin. Allt í lagi. Hvað ertu að gera? Ekkert, ég bara horfi í kringum mig. Þú ert aftur farin að telja. Ég er ekkert að því. Minna má nú sjá. Langaði aftur í hvíta bólstraða herbergi með læstu dyrun. Nei, kemur ekki til greina. Passaði þá. Ég hef ekki verið með sjálfri mér síðan að Elvis dó. Nú, þú drafst hann. Hvernig þá? Með því að kaupa plöturnar hann svo hann fengi seðla fyrir dópinu sem síðan draf hann. Kóngurinn var aldrei í dópi. Ekki ruggdópi kannski, en hann tók nefrunarpillur og svoleiði strassl og blóðið í honum þykknað og satt allt kloss fast. Hann drafst úr harlífi. Þessi glæsilegi maður, horfinn að eilífu. Þú veit gömul og feit. Það sama má segja um þig. Og það sama má segja um hann. Hvern? Þennan þarna á baku Kirk Douglas. Spík feitur. Ekki að það baka á þessum arabíska gæðingi. Nö, hei. Jú, sjáðu bara, sjáðu. Nei, nú eru þið báðir horfni. Ég vona að hesturinn sjáast aftur í endin. Nei, hann kemur ekkert aftur. En fúlt. Ef ég væri heima, þá var ég búin að slökkva á þessu. Já, ég veit, þess vegna fórum við hingað. Farðu nú að barinn fyrir okkur. Já. Viltu að kalla mig Prisilu í kvöld? Það skal ég gera. Vilt þú þá kalla mig Presley? Já, ég skal gera það. Komdu þá. Komdu. Já, þetta voru Guðmundur Ólafsson og Saga Jónsdóttir úr leikritinu Bar Pari. Nú, það hefur líklega ekki farið fram hjá neinum að nú er laugardagskvöld. Og hvað gera landsmenn á slíkum kvöldum? Margir unna sér áraðlega glaðir svona í faðmi fjölskyldunar, sumir lyfta sér upp með ýmsum móti, aðrir eru jafnvel að vinna og fólk hefur ofana fyrir sér á ólíkan hátt. Mér datt í hug í liðinni viku að kanna hvernig bændur og búalið eyða slíkum kvöldum og svo ég bara skellti mér upp að gili og óð beint inn í fjós. Sjáum árangurinn. Bændur og búalið á laugardagskvöldum. Laugardagskvöldum? Já. Já, við förum náttúrulega í fjósið eins og allir góðu bændur. Já. Mjólkum bara, mjólkum, endalaust. Og svo sveitaball á eftir. Sveitaball? Já. Nei, ekki aldrei svinni minn. Nú? Já, við höngum náttúrulega yfir imbakassanum, þessu hemma þetti stundum. Horfum á hann, ert þú ekki hemmi? Jú, ég vissi það. Og svo erum við bræðurnir bara hérna, við skemmtum okkur sjálfur. Já, og við hvað þá? Tökum kannski lagið vel ykkur á. En það ekki, allir ekki bara meðan Það var kátt hérnum laugardagskvöldið á gíli, það kvað við að sveitin að dansi og spili. Það var hó, það var hopp, það var hæ, hæ, hann hopplokki æringi restað á landi. Út í tún fæti dragspili tandi, hæ, dúdeli, dúdeli, dag. Þar var tóra á grumbanum, bam, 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 ögur á frínen á vefnunum, gar ekki sögur. Hún er glettinn á spöksum og spræn. Þar var einþykka duttlunga stelpan og Stína, Stórlinda, Sigga og Ása og Lína, og hún María líta á meðalæg. Bam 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 bam
og Gústi á bakka, tveir góði sem þora að láta það flakka. Og að stíga við stólkurnar skó, þar er Dóri í Tvömmu og Bjössi á Barri, bílstjórum Nesið og strákur Páskarði og hann Laugi sem var þar í vor. Kjarri var kvísklað og kvísklað og hlegið var kvísklað og kvísklað meðan hálgagsætt húmið fjallá. Þar var hlaupið og velst yfir stokka og steina, stunið og hjúrað í laufskjóli greina. Sért að hugsa mig, hafðu mig á. Bam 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 bam. Takk fyrir þér. Já, þetta var alveg meiri áttar og frábært þannig fjósunni á Gili, en nú víkur söguna tveimur söngkonum. Þeim Guðrúnu Jónsdóttur og Önnu Sigríði Helgadóttur. Þær hafa báðar lagt stund á klassískan söng og unnu báðar til dæmis í óperunni í Gautaborg á síðasta ári og hafa reyndar alltaf verið að bæta við sig, allt sitt líf, og eru núna þarna alveg sprenglarðar. Nú eru þær komnar hingað heim, loksins, en ætla að sýna ykkur í kvöld á sín nýja hlið. Það er ætla sem sagt að syngja eitt af þessum gömlu, góðu íslensku dægulegum Hvíta máva, og það er sjálfur snillingurinn Jónas Þóri sem leikur með Hvítir mávar, gjörðu þið svo vel! Handan við hafdjúpinn bláu, hugur minn dvelur hjá þér. Að þú komir og kyssir kvíðan úr hjarta mér, hvítu mávar, segið þér honum að mitt hjarta slói aðeins fyrir sem áður okkar línu tíð er ég hvítum mávar, segið við honum að hann sjúkað allt sem ég í brjósti á. Sem áður okkar línu tíð er ég þig fann. Hvítu mávar, segið þið honum
Já, og það er alltaf að syngja sem sagt á Íslandi í vetur og er það bara hitt besta mál, en... Blessaður, hefði minn. Blessaður, hver er þú? Borgþór heiti ég, Ananíesson, starfandi blaðamaður á tímaritinu Hérað og farið frjálslega með. Heyrðu, þú ert nú ekki að vera hér, þú ert komin inn í miðjan, sko, sjónvast á. Já, hemmi minn, mér finnst alltaf mest gaman að vera það sem er mesta fjörið þér. Já. Svo leiðir þetta verið einn. Já, en þú ert ekkert erindi hingað. Jú, hann er blá ég, hemmi minn, vegna þess að ég er að skilja kveðju til þín frá sameiginlegum vini okkar sem er í vandastattur, hann Svanur. Nú, ekki, en fyrirgefðu ekki minnast á Svan. Sá er nú aldeilis búin að koma sér í vond mál. Já, ertu búin að frétta því? Frétta hverju? Nú, slagsmálunum. Hann lenti svo hrikar líði helginagrið á einu veitingastaðnum. Það var svoleiðis að súr á hann og ráðast allir á hann bara og búin að berja kall greið og nú er hann bara í allsherja klössun. Já. Kall greið. Það er aldeilis... Já, vegna þess að hann sást skal ég segja þeim. Sveimi með Bubba og Bjarnafjell. Já, en þar hefur nú verið spjallað eitthvað á léttari nótunum, en ég hef bara ekki tíma fyrir því félagið því hingað til mín er að koma góður gestur sjálfur Gylfi Ægisson. Hann Gylfi? Já. Veistu, hann leiði mér aðeins að sitja lengur vegna þess að ég dái hann að vegna þess að ég fekk nefnilega fyrstu plötun hans þegar ég í fermingargjöf. Þannig að hvað heitir það? Ég sá lásu varði. Já, heyrðu, kallinn minn, ég skal leifa hana með því skilir því á trublir alls ekki. Þá færir þú hérna yfir og gera þetta bara fyrir þig. Takk að þér. Ég stein held ég að þig. Já, en góðir gestir hér í sjónvarsal og þið sem heimasittir þá er komið að góðum gesti sem hefur nú ekki verið fyrirferða mikið í fjölmiðlum nefn eða vera skild í lögin hans sem mörg fjallaga sjálfsögðu um sjómennsku og hetjút á þér. Hann semur ljóð og lög auk þess að mála og sinna öðrum hugðarefnum. Tökum vel á móti Gylfa Ægissyni. Þess að það er velkomin. Það er sættið. Borgþór, hann bara fyrir þér. Já. Ég segi ekki orð. Ekki orð. Gylfi. Við sátum þennan dag. Nei. Borgþór. Ekki orð. Ekki orð. Er þetta þessi bróðin sem varst talum? Nei, þetta er nú bara bóðflenna. Nú er... Blaðamaður. Eru? Já, blessaður. Nú skoðum við staldra við. Gylfi, og velkomin. Já, þakka þér. Þú hefur nú ekki verið mjög fyrirferða mikill eins og ég talaði um, nema þá lögin þín. Já, ég hef lagt aðeins 12 kíló. Þú hefur lagt aðeins 12 kíló. 12 kíló? En þá aðeins að því að hér eru gestir mínir úr sjómannaskólanum, þú svona byrjaðir þinn feril á sjó. Já. Fyrir norðan ekki rétt. Það lagir ekki eftir þig á sjó, er það? Nei, nei, það er eftir annar sigling, Þorvald. Og heyrðu, einhverjar... Hann er siglingur eins og ég að Þorvaldur Halldórsson. Já, þið byrjuðu fyrir norðan. Og hvað? Sögur af sjónum, þú kannt nú einhverjar góðar. Af sjónum? Og krassandi, já. Ég var að hugsa, skal þessi sögur sem gerist á Akurri, ég var á togara sem hétt Sléttbakur. Já. Og skipstjóni hétt Karl Pétursson, kallaði Kalli Péturs, indalísk kall. Blessi minning hans, sagði hann. Og svo gerist það einu sinni að við vorum nokkrir strákar og ætlum að hóka leigubíl, vorum að fara á ball. Og einn af þessum strákum, hann stammaði. Það heiti Gunni Kallar allt til að segja á heim Keflavík. Það verið besta mál. Síðan hérna kemur leigubíl og við sjáum að hann, þá sjáum við hérna leigubílstjórnum að hann stammaði líka. Svo förum við inn á hási bílstjórnum. Hvert allir að fara? Þá segir Gunni Kalli, bara eitthvað. Þá segir Haukur, verðst ekki að herma eftir mér? Þá segir Gunni Kalli, ég er ekki að herma eftir þér. Þá segir Haukur, út úr bílnum með þig. Þetta eru félagandar af sjónum. Hvað kosti ekki? Ekki orð. Ég greinlega gefst ekki áfram í þessu, en þú hefur samið
Líklega 200 lög og texta og samin við allar aðstæður, hugsanlegar og óhugsanlegar aðstæður. Hvaða lag er þinn minnistað? Það eru margir smellirnir sem fólk kannski gerir sér ekki grein fyrir í sól og sumarill og minningum mann og allt þetta. Hvaða lag er hugstaðast? Ég get ekki svarað, það eru svo mörg sko. Nú. Ég var aldrei að tala. Nú, en við skulum, við höfum ekki tíma. Við væntum mörg af þessum lögum og öll lögin endar en Gústi Guðsmaður í sól og sumar, minningur mann og þessi lög. Ég ætla að koma þér á óvart. Það vita það fáir, en þá nokkrir á miðjum aldri byrjaði Gylfi Ægisson sem verður 50 á morgun, hefur lifað í heila öld, það hvorki ég meirinni minna, að hann er búinn að ná Ólympíu lágmarki í skotfimi og fór að stunda íþróttur á miðjum aldri. Ég ætla að koma þér á óvart, gamli félagi. Og skoraði í skotkeppni. Til í það? Já, já, við til í það. Þið verða að klappa fyrir hún núna því að það má ekki trufla skotkeppnina. Það sem að gerist núna er það að við miðum á efstu dósina. Á efstu dósina, þú hægra megin og ég vinstra megin, svo færum við okkur niður. Þannig að nú fáum við gott hljóð, skemmtilega músík við þetta og nú skorar klaufin á meistaran þann sem verður keppandi á næstu Ólympíuleikum fyrir Ísland, hugsaðu ykkur gjörðu svo vel Jæja, þá er það önnur röð, Gylfi. Þú fórst létt með þetta? Þið gáttu nú valið styttra færi 50 metra á það. Já, en svo? Jæja. Hafið þetta farið fram hjá einhvern og þá er ég búin að segja efsta röð, aftur, nei, og þá er það þriðja röð. Ó, eitthvað fór þetta og þá er það, og næsta. Koma skotin til baka þá. Já, þau koma ykkur til baka. Já, baunirnar. Já, baunirnar. Og þá er það síðasta og næsta röð. Já, ekki fór það hérna. Jó, hún fór í inn bara. Hann hitti ég að syngja einhver lítið falleg hljóð um ljúfan reng sem fallinn er nú frá um dreng sem átti sorgið en á allt samt og stóð sperður lóa sitt var gengið á í koma skrifni bjó hann sem lítið veitti hér svo andvaka á nóttum og oftana lá þá Portugal hann degjaði það gerði ekkert því það dóst með honum í lýsig að fá nú syngja allir með við þekktu þennan mann í allt sáur hann drinku skapni bræða sér að vann. Börnum var hann góður, en sumt og hættust hann. Hættu hann og gerði að lóðum gís. Þau þekk eitur greiðin, um þennan mæta mann. Þið þekktu þennan mann, þér allt tók sáuð hann,
drikku skattir fræða sér að mann. Mörrið fyrir að dæma í eftir útlittinu menn, en ýmsum yfir þessa hluti sést. Því til er það að flæðir undir fögru skinni enn, en vegur þína þínan þingir best. Og svo! Við vektu þennan mann, ég andrótt sáuð hann, drikku skaptið fræða sér að hann. Nú ljóðið er á endan þennan sóma svein, sem að þráði brenni vín og sæl. Hann liggur nú á kistubotni og lúið fílir bein í kirkjugarði í Vestmanna eiga bæ. Og svo! Þið þekktu þennan mann, því alltaf sáuð hann, drikku skattir fræða sér hann vann. Þið þekktu þennan mann, því alltaf sáuð hann, drikku skattir fræða sér. Þennan mann, þau Jakob sáuð hann, drikku skattir fræða sér hann.